sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái boin, gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, ami yó gom así. Ami onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun kessú bidecór hóbor loiyóre házir óiyi. Foila sátot Iran, Israel, Amerikar dormiyani mare larái soledde, iín or mare aijja zibá Amerikar President Donald Trump or torfóttun hotá hoiyé dé iín, baade Iran or torfóttun juabi hámla goijjé dé iín, laráir iti agarái bolla Cina, Pakistan or torfóttun proposal diyé dé iín, baade endilla jaga bo jaga laráir zoriya nuksan óiye dé iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Ehá, ziyán niki Amerika asé, President Donald Trump or torfóttun hoódde, ar 2 háfta yáto 3 háftar bútore larái hótom ói zaibói, zitiyóre ai zaiyum boi, en hoiyóre hoór. Ehá Hormuz doriya ziyán niki asé doriyar muk, yíanor security zin asé, iín Amerikar ham no, en hoiyóre yó hoiyé. Ehá ziyán niki fanir rasta asé, yíanore arekbar kúli don Amerikar zimmadari no. Ar doriya híanottún zorurot óiye dé dec híine nize baze kúlibo, zorurot fura goríbo, en hoiyé. Yían añárattún gorá foribó dé no. Héndilla Frans asé, Yurop asé, itará bec adiyaye estemal gorédde yíanolla taráttun gorá foribó. Ar héndilla thaim híanor mare Iranor torfóttun Amerikar dá din niki Amerikar loiyóre razinama kessú faibar asé, ar Hormuz doriyar ziyán security asé, yíanor mare Amerikar modot magedde óite gile no faibó, ar Amerikar alliance dec asé dé hítara hás goríyóre British or torfóttun 31 tarikka endilla Trump or torfóttun campaign goríbolla kucíc goijjé, ar British or modot no fa, en hoiyóre yó hoiyé. Ehá, zin niki endilla Iranor foreign minister or torfóttun hoódde larái hótom goríbar nái, 15 wán corot Amerikar torfóttun diyé dé, iín or mare juab dibar honó rasta nái. Añára aijjó juabore dur no aiyí, añárar torfóttun aijjó bodola loibar thaim, en hoiyóre yó Iranor foreign minister or torfóttun hoiyé. Ehá tarár torfóttun, Iranor torfóttun Israelor hélaf 88 nombóror hámla zin niki asé, iín or mare beca beci kamiyabi hásil goijjé. Ar binna zibá niki 88 nombóror hámla goijjé dé íbar mare Israelor 77 gán, 77án zagar mare foijjé, beca beci manúic zohóm óiye, moijjé, en hoiyóre yó hoódde dahá za. Ehá, zin endilla Arob decor mare mujahed ókkol asé dé itaráre Amerikaye hoódde Irane iínore support no goijjó, fúañti fúañti átiyar bair gorá, átiyar bana, átiyar mare thiañ invest gorá zin asé, iínore tiya goró, en hoiyóre Amerikar foreign secretary zibá Marco Rubio asé, íbar torfóttun hoiyé dé yíanor mare Iranor noiya supreme leader zibá niki asé, supreme leader Mujtaba Khamenei zibá niki asé, íbar torfóttun endilla Hizbullahre lagatar support gorí zaibó, ar jihador ham yían jari tákibo. E jihador hamolla buliyóre añárar zin niki leader ókkol ar commander ókkol ar decitta ókkol zine niki kurbani diyé ar cóhid óiye dé iín or mare lagatar mukabela gorát tákibo, ar zin niki Muslim umma asé dé iínor hefazotolla, dinor hefazotolla lagatar gorí zaiyum buli hoiyóre noiya supreme leader or torfóttun hoiyé dé yíanore yó zana giyé. Ar ziyán niki jihador rasta, yían jonnotor rasta, yíanore honóttor mare eri no diyum. Ar zentará niki iínore sóiyi buziyóre Allar rastar mare nizor janore kurban goijjé, ar zentará cóhid óiye, itarar rasta mutabek añára zaiyum, en hoiyóre yó hoódde yíanore yó zana giyé. Ehá, ziín héndilla larái solér, iínor mare Amerika edde Israilor torfottún Iranor mare beca beci zaga ókkolor mare aijja hamla ókkol goijjé de yíanor yó dahá giyé, héçe target goijjé de héçe ziín factory, industry ókkol baade publicor site asé de, iínor mare goijjé de héçe, zendilla niki industry asé de héçe, steel plant ziín asé, baade endilla dabair facility ókkol, baade ziín jaáñs gaçor mal factory ókkolot, baade ziín niki relor rastar facility zedún niki asé iínot, baade residential complex ókkolor mare beca beci Amerikaye hamla goijjé, kintu tará hoité military targetor mare goijjé de, eha híin hamla goijjé de híin Ahvaz ziyán niki asé town yíanot, Shirazot, Isfahanot, Kharijot, baade Karamshah ziyán niki asé yían, baade Bandar Abbas hoó de iínor mare Amerikar torfottún aijja rait bór binna foijjonto hamla goijjé. Baade Iranor ziín usol tokkar zimmadar ókkol asé, itarar torfottún hoódde Amerika edde Israilor fousor torfottún Toufik Daru ziyán niki daktarhánar ziín niki medical pharmacy ókkol baade medical cisbis ókkol niyala de zedún niki unit ókkol asé, iínor mare hamla goijjé, ziínore endilla research center ókkol baade development department ókkol ziínore hamla goríyore endilla supply chain ziín niki asé, iínore bon goríbolla buliyore Amerikaye kucíc goijjé. Ar endilla Iranian ókkolor torfottún hoódde ziín ducmonor fighter jet ókkol asé, itará Shahid Haqqani passenger group zibá niki asé, Bandar Abbasor mare, yíanor mare hamla goijjé goto raitta. Ar tarár hamlar zoriya beca beci publicor building ókkol baade gór ókkol nuksan ónor zoriya beca diya manúic gór sára ói giyé goi. Ar endilla ekzonó no more ar zohóm óiye de nái, kintu zagagín borbad giyé goi, cisbis nuksan óiye. Ar ziyán niki Qeshm Island asé, yíanor mare endilla nuna fanittún mutora fani bana de endilla ekkán factory mariyó hamla goijjé, ziyán niki Hormuz doriyar dháke, yían saf goríyore bon ói giyé goi, yían ehón salu nái. Ar endilla ziín niki Amerikar hotá tebilor uore maabala hál goríbolla hoódde yíanot Amerikaye ziín hotábattára hoó, iín honóttor mare biccác goríbar rasta nái, ar Amerikar uore ek fúça biccác nái buli hoiyóre hoiyé. Baade ziín niki Donald Trumpor torfottún hoódde hafta dui haftar mare maabala hál goríbo eén hoiyóre hoódde yíanor mare honóttor mare noóibo. Amerikaye buçúr gorí mariyóre laráittún alga óiyore nize azur bonibólla buliyóre kucíc gorédde yían honóttor mare noóibo, ar laráittún niyolti beca beci muckil eén hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ar Israil edde Amerikar hamlar zoriya Iranor mare 2000-or uore pablik moijje buli hoiyóre hoiyé. Ar héçe hospital, school, university, baade pharmacy ókkol, baade factory ókkol, baade dabai niyala de chemical factory ókkol ziín asé, iínore hás goríyore hamla ókkol goijjé, civilian ziín niki site ókkol asé, iín hamla goronor mani laráir hosuri ókkol buli hoiyóre hoiyé. Ar hé hamla híinor zoriya 24,800 foijjonto manúic Iranor mare zohóm óiye, 4000 foijjonto beçiyain, 1621 zon gura fuain. Ar héndilla 65 zon foijjonto manúic hás goríyore, ziíne Amerikar dá Israilolla buliyore héndilla dalali gorér, malumat ókkol Iranottún dedde, héndilla manúic ziyán niki Central Markazi Province asé, yíanottún fulice dóijje, eén hoiyóre Iranor torfóttun elan goijjé dé yíanor yó zana giyé. Ehá larái ibáre tíya goráibolla duniyar diplomacy hoddúr giyé héen hoódde óite gile, ziín niki endilla NATO alliance asé, Europor NATO alliance ziín niki asé, itará hás goríyore Amerikare modot nogoríbo buli hoiyóre tuli lofélai de íinor bútore dec saádde óite gile Spain, France, Italy. itará tiní dece hás goríyoré tarár din airbase ókkol asé, iínoré estemal goríyoré Iranoré hámla nogoríbolla mana goijjé, ar airbase hín sáf goríyoré bon gorí felaiyé dé yiánoré dahá giyé, ar logistic support zin asé, iínoreyó bon gorí diyé. Ehá international designation or mazé saádde óite gile Argentina ziyán niki asé, yián hás goríyoré Donald Trump or faduri de hísabe IRGC Iranor din niki military asé, itaráre terrorist organization buli hoi elan goijjé. Ehá zin niki Christianor hás goríyoré dórmor thon ziyán Vatican asé, yiánor torfóttun Donald Trump ore ar laráir mazé asé dé zedún niki party ókkol asé, itaráre dorhás goijjé dé, laráire tiya goró, maramari hótom goró, cántir uzu soli aiyó, eén hoiyóre hoór. Ehá larái ibáre tiya goráibolla Amerikattún 15wán proposal diyé dé, iínoré inkar gorónor baade arekbar duniya tiya loiyóre mile dé, héndilla torika ókkol loi Cina adda Pakistan miliyóre fañssán proposal diyé, ziyán loiyóre larái ibáre tiya goráibolla héndilla dorhás goijjé dé, yiánoré zana giyé, Cina adda Pakistanor proposal hín fañssán óilde, joldittú joldi larái maramari zin asé, iínoré tiya gorón. Cina adda Pakistanor torfóttun dorhás goijjé dé, maramari zin asé, iínoré tiya goró, ar din niki fozzat dóñr de iínoreyó rukó, ar zeçé zeçé nuksan óiye, héçe héçe hána finar modot foóñsaibolla buliyóre rasta gorí do, eén hoiyóre hoiyé. Dui lombor or mazé zibá niki cántir hotábattára asé, ibáre zeto joldi fare eto cúru goró, eén hoiyóre hoiyé. Ehá domin ekkeda furafur powerful, baade zin decór izzot, baade decór azadi, ar hás goríyoré Iranor security, baade Arob decór zin security asé, iínoré furafur diya foribó, ar dialogue odda diplomacy zin niki asé, iín laráire hótom goríbar bos ekkán option asé dé, ar Cina adda Pakistanor torfóttun e mamala zedún niki hotábattára hoibar, razinama goríbar asé dé, iín beggúninore furafur support goríbo. Hár uggúa decór zimmadar ókkol zin asé, itará cántir saáte mamala yiánoré hál goró, ar zedún niki hótora muúmikká óibo, iínoré hás goríyoré zibá niki larái soledde ibáre tiya gorá foribó, hotá hoibar thaimor mazé honó maramari haçahaçi nái. Tin lombor or mazé zin non military zaga target ókkol asé, yáni public zaga ókkol asé dé, iínor mazé honó ekkeda hámla gorí nofaribó, iínor safety security r guarantee diya foribó, yáni zin niki public or zaga ókkol, cisbis ókkol asé dé, iínoré hámla gorí nofaribó dé, zibá niki duniyar kanun asé, ibá mutabek. Ar Cina adda Pakistanor torfóttun hár uggúa laráir party zedún niki asé, iínoré joldittú joldi public ókkolor cisbis ókkol ar military no de target zin asé, iínoré furafur support goró, zibá niki international humanitarian law asé, ibá mutabek. Ar zedún niki zoruri decór doulot ókkol asé, ar héndilla energy zin niki cisbis ókkol, energy sector ókkol, baade faní saf goré dé factory ókkol, power facility ókkol, baade cántir saáte nuclear infrastructure zedún niki nuclear power plant zin niki asé, iínor mazé hámla gorí nofaribó, iín public or cis. Sair lombor or mazé zin hána finar tel tul códorir cisbis ókkol doriyattún aza gorédde, iínor hefazoti entezam gorá foribó. Ziyán niki Hormuz asé, yiánoré hás goríyoré doriyar rasta, fanír rasta yiánoré safe raká foribó. Ar ziyán duniyar shipping rasta ziyán niki asé, ziín cisbis ókkolor dá energyr saman ókkol añça de, iínor safety security táka foribó. Yiánolla Cina adda Pakistanor torfottún hár uggúa laráir mazé pabon goijjé de dec asé de iínoré dorhás gora zadde, ziín niki jañs ókkol ar jañsor mazé ham goré de manúic, iínor torika mutabek ziín tará niki dorbodor ói giyé goi, iínore hefazot goró, ar tará zeto zoldi fare eto endilla sódorir cip zedún niki asé, iínore azadir sáte zaito do, ar endilla yar age zendilla gorí zai faijje, endilla mutabek zeto zoldi gorí fare, endilla gorí do, en hoiyóre hoiyé. 5 lombor mazé ziín niki UN or kanun asé, ibá mutabek furafur gorá zouk, ibáre muúmikká tulá zouk, Caina adda Pakistanor torfottún duniya thíyare dhak diyé de, ziín niki sóiyi multilateralism asé de, zibá niki asé, honikké dhoóñr no, beggílin ekku fúainna hoóde torika ibáre, hás goríyore UN or torika zibá asé, ibáre muúmikká gorí diyóre, mabala yíanot zedún niki resolution ókkol sign goijjé de asé, ziín cántire muúmikká lizaibólla, ar cánti ahéri banaibar, ar UN or principle zedún niki asé, duniyar kanun mutabek odda charter or mazé, iínore duni decóttun mani za foribó, en hoiyóre yó e fañssán proposal loiyóre Pakistan odda Caina e lorair muúntu házir óiye mabala hál goríbolla. Ehá, ziín niki Israel asé, Israelor mazé Iranor hámlar zoriya aijja 25 zon foijjonto zohóm óiye, 20an foijjonto sairor mazé Iranor misail ókkol foronor zoriya, en hoiyóre endilla Israelor midiya ókkolor mazé lekér. Há, ekzonó moijjé buli nohór, inkalla Israeli manúic ziín asé, Falastinor manúic de híanolla buliyóre. Ar héçe hámlar zoriya 10 bosóijja fua uggúa, baade endilla 11 bosóijja maiyafua uggúa beca beci zohóm óiye, ziyán niki Israelor Beni Brak buli hoiyóre zaga asé yíanot. Baade héndilla Israelor bútore hámla goijjé dé héçe Irane Hizbullaye mili zuliyóre hámla ókkol goijjé dé héçe, ziín Israelor thoón ókkol asé, beca beci nuksani ókkol óiye, ar beca diya zaga ókkol emergency place buli hoiyóre giya gorí Israeli pablik asé dé itaráre bunkeror mazé luwaiyé, ar héndilla tarár zibá niki ehón holiday solér, ibáre tiya goráibolla buliyóre kucíc gorér. Ar Israelor mazé ehón 24 zon foijjonto moijjé buli hoór, 6239 zon foijjonto zohóm óiye buli hoi Israelor health ministeror torfottún elan gorér. Héndilla óile tará hédun elan goille hédun hédun 10 zon moijjé dé héndilla óit fare, héndilla yó hoódde dahá zar. Ar Israelor Channel 12 zibá niki asé, ibár torfottún hoódde uggúa drone ziín niki Israelor Kiryat Shmona hoóde zaga yíanor mazé foronor zoriya héndilla beca beci dhoóñr nuksani ókkol óiye. Ar héndilla misailor sairenor zoriya manúic ókkol dái daiyóre bunkeror mazé golér goi, aró hítarar torfottún hoódde dhoóñr abas fúitte dé héndilla fúna giyé beca beci zaga ókkolor mazé, ar héndilla militaryr torfottún saf donor zoriya midiya ókkol héçe zai no fare, tarár torfottún ziín niki elan gorí iínoré hoi fare, baade héndilla Gush Dan, baade Sharon, baade Samaira, ziín niki Folostinottún kobza goijjé dé zaga ókkol asé, iínor militaryr gáñthi ókkol, intelligence office ókkol, baade chemical factory ókkol, baade héndilla military saman ókkol niyala dé factory ziín asé, intelligence ziín niki production ókkol asé, iínor mazé maijjé buli hoiyóre héndilla Iranor torfottún hoiyé dé dahá giyé. Ar Israelor ziín niki lorai asé, ibá aró lagatar asé buli hoiyóre Prime Minister Benjamin Netanyahur torfottún hoódde, zedún niki añárar Arob decór alliance ókkol, dustó dec ókkol asé, itarálla Irane ar hótora boni nofaribó, Iranoré asté asté norom gorí hótom gorí félair. Ar héndilla Lebanonor mazé yó lagatar lorai solat tákibo, en hoiyóre Netanyahur torfottún hoiyé. Baade Israelor ziín niki mamela ókkol asé, iínoré hás goríyoré Irane saádde héndilla añára kamiyab óiyi, Israile hoódde añára kamiyab óiyi, endilla hoiyóre larái ibá aró muúmikká becá-becí solibár endilla rasta ókkoló dahá za. Eha Lebanonor mazé, Irakor mazé mamala soledde hín saádde óigile Lebanonor mazé Israilor torfottún becá-becí hámla ókkol gorér ar meçittún fos ehón 1 lak foijjonto lamaiyé, ítara loiyóre Hizbullah loi becá-becí mukabela solér, ar endilla mukámuki mukabelar mazé Israili fos ókkol becá-becí morér, ar cót dui cót foijjonto bana théng gari hótom gorí félaiyé, militari gari hótom goijjé, baade ziín niki endilla gór ókkol báñgibolla gari ókkol loigiyé dé iín ó báñgge, ar militari ókkol becá-becí moijjé dé, yíanoré tarár hóbor mutabek dahá zar. Ar ziín niki Lebanonor mazé Israilor torfottún operation ziín solar, iínoré Lebanonottún aró kessú zaga endilla kobza goríyoré, endilla tará Israile hoódde security zone buli hoiyóre, ziínoré Hizbullaye zaiyóre hámla gorí no fare fán endilla buffer zone hísabe mokoror goríbolla kessú zaga ókkol lodde, eén hoiyóre yó Israile hoódde dahá zar, kintu Israiloré arekká dhoóñr goríbolla, Lebanonottú aró zomin ókkol loibolla buliyóre endilla Israile hámla ókkol gorér hoódde yíanoré zana giyé. Ar Lebanonor mazé Israilor hámlar zoriya 1200 foijjonto manúic mori giyé goi, ar 12 lakor uore foijjonto manúic gór sára bari sára óiye, 3750 zon foijjonto zohóm óiye, ar 300 or uore endilla Hizbullar membar ókkol moijjé eén hoiyóre hoiyé, aró becá-becí zohóm óiye, ar Hizbullah loi mukámuki larái gorár mazé endilla házar der házar foijjonto Israili fos zohóm óiye buli hoiyóre hoiyé, aró endilla 400-500 foijjonto moijjé endilla hoiyóre Hizbullar torfottún hoódde dahá za. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre becá-becí cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoódde óigile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoódde óigile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.